Gościmy również 4 drużyny z miasta organizatorów Euro 2012, Warszawę, Poznań. Ale ona ma pościg. W pierwszym meczu o 9. miejsce drużyny Holandii i Gdańska. Zapraszam wszystkich serdecznie, którzy są na rynku, niezdecydowani co zrobić z niedzielą. Będziemy się, kiedy drużyny będą grały. Witamy serdecznie przedstawiciela, prezesa zarządu firmy Fornestic. Informujemy też, że obok boiska stoi przyczep. Niestety tego jest rzut karny. Rzut karny wykonywany podobnie jak w hokeju. Zawodnik biegnie z piłką sam na sam. Udało się 2-0. Piłka pierwsza! Piłka była pierwsza. Wybicie z Ryszarda. Piękna bramka, wszelkie bramki, Jacek Wander-Czapliński. Uważaj za plecami, masz gościa. Nie dwóch, trzymaj go. Nie dwóch, nie dwóch. Rzut! Oddaj, oddaj. Nie piętą, Karol, nie graj piętą. Twoja, stary, twoja. To biodra. Do przodu! Jarek, szybciej! Jarek, trzymaj go do rogu! Do rogu go! Wytrzymaj! Jarek, twoja! Bramka! Powinno być normalnie.
Jedzie jeszcze raz. Jak jest możliwość, że w jakiś wspólny sposób. Ja nie wiem, jeżeli by była chwila czasu, to mógłbym tam z nimi porozmawiać za twoim pośrednictwem, coś byśmy nagrali. Zawodnik z numerem 6, Guba Marek, rozpocznie akcję 1 na 1. I pierwsza interwencja bramkarza. Wyczuty strzał. Osek Marcin. I dalej mamy wynik 1 do 0. Guba Marek przy piłce. Strzał. Piłka minimalnie opuściła boisko. Strzał niecelny minimalnie się ruszył. Zawodnik z numerem 7. Hetman. Rzut wolny. Na boisko strzelcem bramki zawodnik z numerem 10. Rafał Różański. Zespół z Warszawy, bardzo przerwany ruch. Rzut wolny.